Jo, moien, haut presentéiere mir iech de Würfel déi mir aus London kruten, aus dem Pokémon Center. Machen dat schnell hei schnell op. Hei gesäit een déi zwee exklusiv Pokémon aus Hais aus Schild an Hais aus Schwert. Déi Artwork gesinn gesinn mega aus. Machen wir mol hei op. Hei gesi mir de klenge Würfel hei, äh de klenge Mënz hei. 2024 vun der International aus der EUIC. A hei sinn déi déi Schadensmarker hei. Wéi mir gesinn hei ass rout a hei ass blo. An de Ënnerscheed zwëschen vun dës Joer a lescht Joer ass, datt hei kee V-Star-Marker dran ass. Also menger Meenung no ass de Design richteg gutt gelungen. An dat war et fir déi kuerze Review an iech e schéinen Dag nach.